أول حاجة ساعة نقدم روحي، اسمي باديس الزويتن، مولود في بروكسل، تونسي فرنساوي جنسيا، كبرت في النمسا في فيين، عشت في اليونان، تعلمت تاي تشي، تاي تشي تشوان اللي هو تاي جي من ثنية ال chemin تاو، تشي c'est l'énergie، وتشوان هي c'est l'application de l'énergie et qui nous aide à rechercher notre voie. Tai Chi Chuan, ça veut dire santé, équilibre et self-défense. Donc gymnastique énergétique globale, un art de combat et une des 5 branches de la médecine traditionnelle chinoise. تاي تشي يداوي، ننصح الناس الكل باش تعمل التاي تشي خاطر يريض الاعصاب، ينحي ال stress اللي هو المرض نتاع العصر نتاعنا هذا. العباد الكلها على اعصابها، العباد الكل تسب في بعضها، العباد الكلها منرفزه، تجري ياسر ورا البراني ونسات الدخلاني نتاعها. حاسي عملنا احنا l'événement تاعنا du 14 au 17 juin 2012. On a eu beaucoup de monde, ça s'est très bien passé, الحمد لله. C'était la clôture, on a fait un mélange avec le fitness et l'aérobic. Ça s'est très bien passé, j'espère qu'on refera prochainement, mois d'octobre, novembre. J'invite tout le monde à connaître davantage le tai chi. باهي العباد اللي عندهم الامراض نتاع السكر، نتاع الدم، نتاع القلب، نتاع التنفس. C'est la circulation du flux énergétique نتاع الانسان. Surtout ركز على l'angoisse و le stress qui est la maladie du siècle. Voilà, donc le tai chi, l'origine نتاعها chinoise, قديمة، معناتها millénaire, c'est une technique millénaire qui se transmettait avant de père en fils dans le plus grand secret. من 1917-1918 بدات تتقرا في les universités في بكين في الصين. من 1972 ريتشارد نيكسون à la demande نتاعو لل Chine باش il a exporté le tai chi vers les États-Unis والانجلترا، ومن بعد زاد تعرف توا ces dernières années في اوروبا ولات à la mode. Le tai chi donc للسياحه، التاي تشي ل les entreprises، التاي تشي لل médecine، التاي تشي للفن، المسرح، نقري في المسرح زاد توا depuis plus de 5 ans مع الفنانين بصفة عامة. التاي تشي للبرشا حاجات. Voilà, donc je vous invite à découvrir le tai chi, www.taichitunisia.com. Merci.